Američancům. Mají ten kousan trazors z Brechior penis in hell. Mají jor peskicle z víc různe ten kousan times a daj in hell. Mají jůvý porce toba Donald Trump Putskinky od Modners a Senky od Sisters Cunkrenky od Fadners a Senky od Brodners Mou Oldayen Olni In Hell Mají od Modnersky od Gif In Everyni In hell, my new Paris, over them, in hell. Die in hell. Americansům. Die in hell. Die in hell. Americansům. Die in hell. Die in hell. Die in hell. Sweet home Alabama.